ที่นี่ประภาวิทย์นานแล้วนะThere's always down to soโอเคเขาวิ่งมาที่นั่นโอเคใช้แล้ว10 ปีที่this time get into this machine and S1 2 3 there's no no sound on this one and this one. Okay.
forwards. Test the sound. Test 1, 2, 3. Test. Test 1, 2, 3. 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Okay. And we're gonna throw away the file, right? This machine. Just throw. Yeah. Okay, รับบิดมาแล้วครับSuankularb Chapter 7 Edo 1 Reason 2 I right. Okay. So to that time. Yes. This. That's okay, and we will open our file. This is M605, M604 from on page 129, right? We go in new one, which is already corrected. 4/2/22. Oh, no. 4/2/4. Throw it to that and to Suankularb Chapter 7. Yes. Good note. Chapter 7 should be this 4/2. Yes. Okay, and we're gonna say this one as it's M604 and 09. Okay. Yes. We live at 129, right? 129. Oh my God. All right, 129. Which is this one. All right, okay. Yes, we are talking about the particle physics, right? Good afternoon, everybody. Welcome you to SCI33206, which is about physics 5, right? We almost finish our lecture notes and yeah, actually today's school would not allow us to have any lecture, but we still have something to go ahead because the lecture is still remaining. So let's go ahead with that. And someone is watching Steam Lab channel, right? Okay. Yes.
there are two main categories for the particle physics, and that was these are not one of these lie in the elementary particle, which is lepton, and another one which is called hadron. Okay, hadron is not classified as the elementary particles in physics, but they are particle physics. They are particles in physics. Okay. Okay. Two principal categories includes hadron, which have strong interactions, and leptons, which do not have. Okay. Which are not involved in strong interaction, and they use this category, this criteria, to differentiate one of these from each other. Okay, and let's go ahead with that. The word leptons is taken from the Greek word, and it means small or light. Okay, that's the meaning of lepton. Lepton is what we have seen here. We saw last time in this elementary table, the standard model of elementary particles. Lepton includes six main types. The first one is electron, right? The bigger one is muon. The biggest one is biggest at the moment. Okay, I would say that is how. Okay, this is a big electron. Actually, this is a bigger electron, and it has also neutrino according to electron, and muon neutrino associated with muon, and tau neutrino associated with tau lepton, and all these three have their own antiparticles, which come proton, anti-muon, anti-tau, right? And yeah, the neutrino has also their own antiparticles, and that was the, oh, not sure what's the interpretation for this. Yeah, the internet is not so strong, that's why I couldn't hear well. All right. Okay. Oh, I'm sorry for that. I forget to share the screen. I'm sorry for that. Yes, this one. Right. Okay. ขออภัยด้วยนะครับไม่ได้แชร์หน้าจอนะครับ Okay. Yes, the lepton, right, is the main thing we are going to consider right here. Leptons are a group of particles that participate in the weak interaction. Okay, it involves solely with weak interaction, but strong interaction will be something for hadron. Okay, and the positive electron, it's known as positron, right? Simply positron is written by is denoted by E plus and 0, 1. There is no nucleon at all, but it has an equivalent particle to the proton. That's why they have here atomic number as number 1. But it's not proton at all. It's positron. Okay, it has the same charge as the proton in the positive way. Another type is written by beta particle. Okay, and it was first observed in 1932 by Carl D. Anderson during his investigation of cosmic rays. Anderson used the cloud chamber, which is a common experiment tool at that time for particle physics. In 1937, okay, after the discovery of positron, you know, positron is the antiparticle of electron here. Okay, this is electron.
And here is the antiparticle of electron, which is known as positive electron or positron, simply known as positron. Has the same mass as it has the same mass as electron. The opposite charge, okay, it's positive one, same as similar to proton. It has the same spin number 1/2, 1/2. Okay, the bigger leptons is known as what is that? Muon, okay, muon lepton. Two new particles were discovered in 1937. Okay, 5 years later after positron. Okay, and these particles are known as muons. Muons can be in a negative version, which is the typical muon, and the positive version, which is the antiparticle of the typical muon, which is called anti-muon. Okay, muon is usually denoted by the letter mu, but you may use the same convention as electron that has superscript on the right as negative side here too, right? Because we just want to represent it as a -1 charge. Okay, the typical muon is denoted by mu with negative on the superscript on the right hand side, and it has a charge equal to that of the electron. Its antiparticle is denoted by, which is denoted by anti-muon, mu plus, okay, instead of minus here. Has a positive charge of equal magnitude. Okay, positive anti-muon is denoted by mu with bar above. Okay, and it has the same mass as the muon. It's quite bigger, 237 times bigger. The charge is in the opposite way, is +1, as same as positron, and spin number is 1/2, same as proton, electron, muon. That's the anti-muon or muon plus. Both are unstable. Each decays usually into an electron with the same sign plus 2 neutrinos, with a lifetime of about 2.2 mu. Mu means micro, right? Microsecond. Okay, microsecond to that. And what else? If you want to see the decay of typical muon, muon will decay into electron, and this one is known as Muon Neutrino and electron anti-neutrino. You will see the reason later why sometimes it appears as neutrino, sometimes it appears as anti-neutrino. This one is called anti-muon, right, or muon plus. Muon plus will decay into positron, okay, as they say here, with the same sign. You have the positive charge, you will get also positive charge here. We have muon anti-neutrino instead of muon here, and you get the electron neutrino. Okay, you will see the reason later why we may have different kinds of muon. The tau lepton, which is the bigger one, the biggest one at the moment. Okay, this one, we are this one, tau lepton, okay, which is very massive, right? 1.708 giga electron volt per c square is almost 160,000 greater, more massive than muon. Okay, tau lepton was discovered in 1975. Okay, much longer than 1937. It's like 38 years later. Okay, 38 years, almost 40 years later. As the mass of the mass 1,784 megaelectron, it's quite big. It has the mass twice that of proton. Okay, the tau lepton is very, very big. Is doubly more massive than the proton, but
What is the reason why we don't classify lepton as the quarks and so on? We don't say tau lie in quarks or tau lie in hadron. What is the reason behind it? Because even tau lepton is more massive than the nucleon, whether it's neutron or proton, but it doesn't involve with the strong interaction, nuclear force and so on. So we don't say that this is the hadron, okay? Because we use the category of we consider the strong interaction as the main classification to differentiate whether that particle is hadron or lepton, right? But even tau is very big, is more massive than the nucleon. We don't say that tau is hadron. Okay, taus are also unstable. Tau will decay into a muon plus 2 neutrinos, and later muon will decay into electron. Okay, however, the tau leptons, whether it's tau or anti-tau, are classified as leptons rather than baryons or hadron. Because they have no strong interaction. They involve with only the weak interaction. There is strong indirect evidence that the electron neutrino has a non-zero mass. Okay, let's talk about it. The neutrino. Okay, neutrino doesn't have zero mass, even it's for electron. Okay, it has some mass. All leptons have spin number 1/2. Okay, that's the main thing. Okay, let's get into the details of leptons. The first one is electron, right? It's denoted by E with the superscript on the right-hand side, E minus. And E plus is positron, and the mass for both is 0.511. 0.511 mega electron volt per c square. The lepton number for electron is +1. Then the lepton number for I don't know which color is better. The red one. They didn't show here. Okay, the lepton number for positron is -1. It's -1. All right, and +1 is the electron number for electron only. Okay, but for positron, lepton number will be -1. All right, and it has no muon lepton number at all because it is electron. It's not muon. Both are not muon. Both would not have the tau lepton number. It has 0 tau lepton number because they are not tau lepton. The electron neutrino has the mass less than 3 eV per c square. It has electron lepton number as number 1 for the neutrino. The anti-neutrino would have electron lepton number as -1. All right, and it has no muon lepton number. It has no tau lepton number. Both neutrinos here are stable. Electrons are also stable. Positron are also stable. But usually they would combine together. It's called the annihilation process, and you get high energy gamma or photon. Let's talk about muon. Muon is denoted by mu is minus. Okay, that's a typical muon. Its mass is bigger than electron. Okay, 105 mega electron volt per c square.
and the same as the positive muon, also is known as anti-muon. The anti-muon has 0 electron lepton number, and for the muon lepton number, the muon has muon has the muon lepton number as number 1, and for the ทำไมเขาไม่เท่ากันผมงง โอเคโอเคกดแล้วมันกระเพื่อมครับโอเคไม่กระเพื่อมแล้วโอเคregarding the muon lepton number for the anti-muon, I would say that this one, okay, is -1. Okay, the anti-muon has the muon lepton number as -1. But for the typical muon, it has +1 right here. Okay, and for the muon neutrino, the typical muon neutrino would have where is the let me open one of these on this monitor. Okay, we need to finish at 14, right? Okay. 1 hour. And the neutrinos for muon, the muon neutrino has mass which is very, very small. It has 0 electron lepton number. It has +1 muon lepton number, the same as muon. And it has 0 tau lepton number, is because it is neutrino, it is stable. And the muon anti-neutrino has the same as a muon neutrino, has 0 electron lepton number. It has not +1. It's going to have -1 too, right? -1 electron lepton number. Sorry, -1 muon lepton number, same as the anti-muon. It has 0 tau lepton number. Okay, and it's quite stable. The tau lepton, okay, tau lepton is usually denoted by tau with electron or at the superscript on the right hand side, and its antiparticle is known as anti-tau with tau plus here. The mass is very massive. It's almost 1.7, 1.6 greater than the muon, and it has 0 electron lepton number. It has both have 0 electron lepton number. Both have 0 muon lepton number, but the tau lepton has +1 tau lepton number. The anti-tau, has -1 tau lepton number, and same as the tau anti-neutrino. It has also -1 tau lepton number. And for the tau neutrino, it has for the tau neutrino, we will have +1 tau lepton number for that. And because they both are neutrino, they are stable. Okay, you could see the lepton number for different 3 types of these particles, the lepton particles. There are 3 conservation laws involving lepton numbers, such as the law of conservation of electron lepton number, the law of conservation of muon lepton number. Okay, conservation of this thing, okay, Le, conservation of this thing, L mu, conservation of this thing, which is called tau lepton number. Okay, let me summarize again.
Le is a electron lepton number. Okay, and L mu is muon lepton number. All right, and L tau is tau lepton number. All right, so we are considering these three lepton numbers, and there will be conservation laws for all these three numbers. The law of conservation of lepton number says that the summation of the electron lepton numbers before the reaction or decay must equal the sum of electron lepton number after, okay, before and after the reaction of decay. Before and after, we should have the same amount of electron lepton numbers. And the assignment for electron and electron neutrino will be Le equal to 1. For the antiparticles like proton and electron anti-neutrino would have electron lepton number as -1, and all other particles would have electron lepton number as 0. Okay, and let's take a look at this one in the neutron decay. Okay, and where is neutron decay? Same, right? 09, this one. Okay, let's move to the beginning of this chapter. You could see the neutron decay, right? It's in the beta decay, actually. This one. Okay, this process, if you still can remember, the neutron turns itself to be proton, and it just creates electron. Okay, electron just came out of the nucleus because neutron has been changed to be proton, and they should be balanced because we start from 0 charge, which is +1, and this is -1. There would be also electron anti-neutrino. Okay, there are 3 particles we would get from this process: the proton, electron, and electron anti-neutrino. Yes, you can see that. Let's consider the electron lepton number. Of course, the neutron has no electron lepton number at all, so we have 0 at the left hand side. And on the right hand side, after the reaction of decay, the proton has also 0 electron lepton number, so we write down 0 here. Yes, the electron has +1 electron lepton number, right? And the antiparticle, the electron anti-neutrino would have -1. So the summation on the right hand side, 1 and -1, would remain 0. We will have 0 on the right hand side and also 0 on the left hand side. So that's why we have the equation balanced here. Okay, so when the equation is balanced, it means that in nature we would be able to have this process to take place naturally. All right. Yeah, that's the neutron decay process, or the beta decay process. Let's take a look at one example. If we consider the muon decay, I'm not sure the pion too. Yeah, I'm not sure whether this one is correct or not, but let's see. Determine which of the following decay schemes can occur on the basis of conservation of lepton number. So you start from the muon, right? The muon, the typical muon that has 0. I know that has muon -1, right?
Next one is that you end up with electron and electron anti-neutrino and muon neutrino. So let's see whether this one corresponds to the conservation of electron-lepton number or not. All right. So if you take a look at this equation and you consider only the electron-lepton number, you would see that this one has. Okay, let me open. Let me open the lepton table. Muon, right? Muon negative here has 0 electron-lepton number. So we have 0 right here, okay, for this particle. And electron would have +1 electron-lepton number Le here. So that's why we have 1 here for this particle. And what about electron anti-neutrino? Electron anti-neutrino is right here. It has -1. -1 electron-lepton number. So we have to write down here -1 for this particle. And muon neutrino is right here. It has 0 electron-lepton number. So that's why we have 0 here. And when you consider this equation, you could see that 1 plus -1 is got will remain 0, right? And 0 plus 0 will be 0. You have the balance of this equation, so it's valid. It's valid only in terms of electron-lepton number, okay? Because 0 is equal to 0. Let's take a look at the same equation for muon, because in this equation, in equation 114A, 114A, involves both electron and muon. Okay, it has some relation to electron and muon. So we need to consider also the muon lepton number, mu. What about mu then? Mu would have +1 muon lepton number. So we write down +1 here for this particle in terms of muon lepton number. And for electron has 0 muon lepton number. So that's why we write down here 0 for the electron. And electron anti-neutrino is right here. It has 0 muon lepton number. So we write down 0 here. Muon anti-neutrino, muon neutrino is right here. It has +1 muon lepton number, so +1 right here. You could see that 0 plus 0 plus 1 will remain number 1, right? And 1 will be equal to 1. So this equation is valid in terms of muon lepton number. After you don't have to observe this equation in terms of tau lepton number, because there is no tau at all in this equation. You just need to consider only the lepton, the electron lepton number and the muon lepton number. Okay, apart from this, we don't need to consider at all. Okay, let's make a summarization to this process. This process is valid for both electron lepton number and muon lepton number, because there are balances for both lepton numbers. So this process will take place in nature because there's balance for electron lepton number and muon lepton number. All right, this equation is fine. Let's take a look at this one. We have the so-called pion. Where is pion? Pion is in the next table, which is written here. Pion plus. Okay, pion plus has 0. Okay, again, it involves with electron and muon, so we have to consider the muon lepton number and electron lepton number. So for the electron lepton number, you could see that this one has
This one, pion has 0. Okay, you may go to pion table. Pion has 0. Oh, this one. What is pion? Pion plus is right here. Okay, pion plus has 0 leptons. Okay, for electron or muon or tau, because it's hadron, it's not lepton. Okay, pion will decay into muon, the anti-muon, right? It's muon plus, and we have also the muon neutrino and electron neutrino. Let's take a look at these, whether it's valid or not. In terms of lepton number, the pion plus has 0 lepton number. So we write down here 0. And muon plus, right? Muon plus, where is that? Muon plus here. Muon plus has 0 lepton number 2. So we write down here 0 for muon. And muon neutrino is right here. It has 0 lepton number. So we write down here 0, second term of 0. And electron neutrino, is right here. It has +1 electron number. So we write down +1. And if you consider this equation, is not balanced because on the right hand side we have number 1 and we have 0 for the left hand side. Both are not equal to each other. So there is no balance for this process in terms of electron number. So this process is not going to take place in nature at all. But anyway, if you take a look at the muon lepton number, you will see that pion plus, which is the antiparticle of pion minus, pion plus has 0 muon lepton number right here. Okay, 0 muon lepton number. So that's why we write down here 0. And muon plus is right here. It has -1 for muon lepton number. So we write down here -1 for this particle. And muon neutrino is right here. It has +1 lepton muon lepton number. So we write down here number 1. And electron neutrino is right here. It has 0 muon lepton number, so write down 0. And after you make the balance, you consider summation of the on the right hand side, you could see -1 plus 1 will remain 0, and 0 plus 1 will remain also 0. So there is balance in terms of muon lepton number. All right, but it's not balanced in terms of electron lepton number. So this process will not take place in nature at all because the electron lepton number is not valid, is not conserved in this process. So this process 114b will not take place in nature. Okay. Now we finish the way to consider the balancement in lepton, right? Another one, okay, particle that interact through the strong force are called hadron. We will consider hadron in this scenario. All right, and you consider the hadron in this scenario. What's going on then? Yes. Hadron are a much more complex family than leptons. Hadron are distinguished. The hadrons are distinguished by their masses and spins, and they could be classified into. Okay, before we separate hadron from leptons, right? Now, hadron can be classified into 2 types. The first one is called Meson, and the second one is Barion. And the story about Meson starts in
1935, the same year as the people discovered the same year as the people discovered Muon. Oh no, before that, in 1935, right? No, between this one. Okay, before we discover muons, the Japanese physicist whose name is Hideki Yukawa, from 1907 to 1981. I was gone 2 years and he had passed away. Proposed a hypothetical particle he called Meson, and but he didn't find in experiment yet at that time. Okay, he didn't discover it himself, but he proposed it. That should be a particle between nucleon and there should be a particle whose mass is in between nucleon or proton and electron, and that's called Meson. The mass of this new type of particle should be in between the electron and proton. In 1947, another family of unstable particles was discovered. These were named or christened as pi meson, simply known as pion, okay, or pions. You can say pions. They have charges, okay, as negative E, okay, negative 1.602 times 10 raised to negative 19 coulomb, and the positive version, which is again as of the same quantity, 1.602 times 10 raised to negative 19 coulomb, and the third version, which is called pi zero. Okay, pion zero. Pion zero has no charge at all. The pions do interactly strong with the nuclei. They are the particles predicted by Yukawa as the mediators, or the one that join the nuclear, the nuclear forces. The meson have spin 0 or 1. Meson is not available in that table because meson is not elementary particle. Meson will decay into elementary particle. Yeah, but we will consider that. Okay, the meson has spin number as 0 on the 1. A good example of the meson is the pion, the lightest of the known meson. Our meson are known to decay finally into electrons and positons and neutrinos and photons. Okay. Okay, pions could be expressed as 117A and 117B. If you start from the typical pion, pion minus, you would have muon, typical muon and neutrino. Any of you could you tell me whether this equation is valid in terms of muon lepton number or not? สมการ 117A มันบาลานซ์ไหมในแง่ของคุณใส่คาร์ดฉันลาให้ I don't know. Okay, the pion could
be decomposed or decay into muon and muon and neutrino. If you take a look at the lepton number on the left hand side here, you have 0, right? Because pion has 0 muon lepton number. For muon, you would have +1, right? +1 muon lepton number, and the muon anti-neutrino is going to be -1 muon lepton number, so plus -1. So you would see that +1 and -1 would remain 0. So this one is balanced for is balanced in terms of muon lepton number, and yeah, this process would take place in nature. Of course, this is the decay of the pion, right? What about pion plus? Pion plus has also 0. This one has also 0 muon lepton number, and on the right hand side, this is the antiparticle of the muon, right? So it's going to be -1 muon lepton number. And this one is muon neutrino. So muon neutrino has +1 muon lepton number. So this one on the right hand side, we have balanced because this one will give us 0 muon lepton number and same as the left hand side. So this is balanced. So this equation or this decay will take place in nature. And after we get muon plus here, we would get later the decay of muon plus and muon minus according to 111. Where is that? Here. Oh no. Here, 111. After pion decay into muon, right? Muon will decay later to electron. Muon plus will also decay into positron. Okay, baryons have, okay, we finished the story about meson. Now we arrive at baryons. Baryons have masses equal to or greater than the proton masses. Okay, and the name baryons comes from Greek word. It means heavy in Greek, and baryons have a spin that is always non-integer value, such as 1/2 or 3/2 or 1.5. Right? Proton and neutrons are baryons, as many other particles. In 1930, the two German physicists, Bother and Becker, observed that when beryllium, boron, and lithium was bombarded by high energy of several mega electron volts and for particles, the bombarded material emitted a radiation that had much greater penetrating ability than the original alpha particle. And Chadwick called these particles neutron. And this is the way at the time that human discovered the neutrons in nature. All right, and yeah, since the discovery of the positron in 1932, the anti-proton, which is denoted by P bar, was discovered in 1955 from a beam of 6 giga-electron volts. Okay, 6 giga-electron volt proton, and the anti-neutron, which has the baryon number -1 instead of +1 for the neutron, was found soon afterward. Okay, once we discovered the anti-proton in 1955, we found later the particle which is known as anti-neutron. You may ask me how we call anti-neutron, because it has the opposite value, the negative value for the baryon number as number 1.
opposite to the particle like proton, neutron. Okay, apart from the nucleons, there are also several baryons, and those are called hyperons. Hyperons are the big version of proton and neutron, and they are denoted by lambda, but they are all unstable. Okay, it's called lambda hyperon, sigma hyperon, and psi hyperon, omega hyperons. Those resemble nucleons that are more massive. Okay, whether you have proton or neutron, they are much bigger. Okay, they are much bigger than what we have in the nuclei. Except for the proton, all baryons decay in such a way that the end product includes a proton. Okay, all baryon will decay into proton. For example, a baryon which is called hyperon, denoted by size 0. Size 0 will decay into lambda 0 in about 10 to negative 10. Okay, which is very, very fast. It's, I don't know, it's 100 within 100 picosecond, right? 100 picosecond. And the lambda 0, the hyperon lambda 0 will decay into a proton and pion in about, again, very, very fast, 300 picosecond. Okay, very fast. And here is the table for the Meson and Barion, for the hadron actually. Okay, yeah, because hadron can be classified into Meson and Barion. Meson would be a little bit smaller. Okay, it's on the order of 100 mega electron volt per c squared. Barion is bigger. Okay, it's on the order of 1,000. Like this is what the Yukawa predicted, right? It's Meson, and the mass of baryon is bigger, like proton, almost 1,000, neutron, almost 1,000. The bigger than this will be the bigger nucleon. And short, only delta plus has double the short for almost everything. And the chart for only pion 0 and eta 0 will be 0, and the pion plus will have +1 chart, pion minus would have -1 chart, and the K Meson, K plus Meson, will have +1 chart, -1 chart for the K minus Meson. The isospin for K Meson would be 1/2, and the other 2, but spin number is also 0, and baryon would have spin number as 1/2 or 3/2. Strangeness would be valid for only K Meson and K negative Meson. The lifetime is very, very short. Okay, on the order of on the order of nanosecond, almost most of them. Okay, and like pion 0 is very, very, very quick to decay, and the decay mode would be gamma. Like we get the photon. We would have also muon from the pion particles. We would have muon from kappa. Okay, K Meson. Okay, and the quark contents would be up quark and anti-up quark, or dark quark and anti-dark quark. That's for example. Those are for example. All right. The baryons
would have several decay modes. You could see that meson contains 2 quarks, and baryon would have 3 quarks inside it. All right, and what else? We almost finished our lecture, right? Here is a table that summarizes everything. You start from lepton, and lepton could be expressed as electron neutrino, right? Antiparticle 2, muon and muon neutrino, tau and tau neutrino. And apart from lepton, we have a different category, which is called hadron. Hadrons could be classified into pion and k meson, which is called kaon. Okay, kaon plus, kaon minus, kaon zero, and so on. Okay, and kaon has also this version, right? Kaon L, kaon S, and eta, which is also a class in meson. Fortunately, eta has no antiparticle. They are already self-antiparticle. You could see the mass, okay, increases from electron, and this one, the tau is very, very big, actually 1,700 is much bigger than this, right? But they are not, but it's not hadron at all, because it doesn't evolve with the strong interaction. And pion, kaon, eta will decay into muon, and so on. Okay, they jump from meson to become lepton. For the baryon, we have proton, neutron, lambda, hydron, sigma hydron, psi hydron, omega hydron. Okay, the mass is very, very big, right? 1,000 mega electron volts. All right, and what else? Lifetime, very lifetime is very long and stable for electron neutrino, and all modes of neutrino, whether it's muon neutrino or tau neutrino or anti-neutrino, those are all stable. All right, and decay time for muon is very quick. It's on the order of microsecond, and the tau has the lifetime on the order of picosecond, 40 picosecond, right? Very quick. Pion has also very quick lifetime, and we don't need to talk about the big nucleon like lambda hydron, sigma hydron, psi hydron, omega hydron. They are will decay very quickly, or even this one, eta will decay 10 to negative 21. Okay, very, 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 very quick, extremely quick. All right. ครั้งหน้าก็จะเป็นมานั่งคุยกันเฉยๆนะครับโดมจะตามเรื่องคะแนนนะครับแล้วก็จะรวมคะแนนการเข้าเรียนคะแนนเก็บอะไรให้คุณทราบนะครับในครั้งหน้านะครับจะไม่มีการเรียนแล้วนะครับเพราะว่าเราจะจบเลคเชอร์กันภายในครั้งนี้นะครับน่าจะนะ Okay, and yeah, those are all everything about the particle. Okay, baryon obey the principle of baryon number conservation. We assign baryon number B equal to 1 to each baryon, and their the antiparticles or anti-baryon will possess B equal to -1. Okay, B equal to -1. And in all interactions, the total baryon number should be conserved, should be equal to each other, whether before the reaction or after the reaction. This principle is the reason that in all nuclear reactions, the total mass number A must be conserved. In a so-called grand unified theory, physicists predicted, however, that
the proton is actually unstable. The half-life of proton is around 10 to 31, okay, which is extremely long. I don't know how many millions years, very long. And sometimes we consider that proton is stable because the lifetime is very, very strong. And yeah, we could predict the future for us in the universe, okay, after, I don't know, 4, 24, 6, 5, 30, like a million, okay, million, 5 times years. That's the half-life for proton, and every proton in the universe would decay by half, right? Will disappear by half. While the estimated age of the universe is around 10 to 10, okay? The age of the universe is like 10,000 million years, okay? 10,000 million years, like the generation of the dinosaur on Earth. All right, but it's on the way of million years only, right? Okay, let's consider the baryon number conservation. And once we finish this page, we are going to finish our lecture today. The first one, this example is taken from book number 2. We have proton and neutron, right? Both decay into neutron and proton again, and we have another proton. We have anti-proton. That's the first decay. And let's consider that because this is the baryon, right? We have 1 and plus 1. This is baryon. We have 1, and proton here is also baryon. We write number 1 here. The second proton is also baryon. We write down number 1, and here is the anti-proton. So it is -1. And you could see that the summation here is number 2, right? We have number 2 on the right hand side, and we have also the number 2 on the left hand. So this process is balanced in terms of baryon number because 2 is equal to 2. So when the baryon number is conserved, is equal to each other before the process and after the process. It means that this process or this decay or this reaction will take place in nature, will be able to take place in nature. And let's consider the second one, n plus p, and plus p bar. This is the anti-proton, right? Of course, on the left-hand side, we have n, which is number 1 equal to 1, because neutron has baryon number as number 1. Proton has baryon number as number 1 too. And this one, the neutron has baryon number as number 1. Proton has baryon number as number 1. The anti-proton has baryon number as -1. And once you sum all of these baryon numbers, you would have number 2 on the left-hand side and only 1 on the right-hand side, when both are not equal to each other. So this process or this decay or this reaction is not balanced in terms of baryon number, so they will not take place in nature at all. Okay, so 118A will take place in nature. 118B will not occur naturally because the baryon number is not conserved. Okay, that's the reason we could predict everything in nature. Okay, if you have any question, the lecture will lecture for this subject is finished now. Next time we will talk about exam or formatted score, like the class attendance score or the homework score. All right. นะครับครั้งหน้าก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องคะแนนการบ้านแล้วก็คะแนนเข้าเรียนแล้วก็รายละเอียดของข้อสอบนะครับจะไม่มีการเรียนนะครับเห็นไหมวันนี้คุณตามห้อง605นะครับผมก็เลยต้องใส่เลคเชอร์ไปให้จบวันนี้คุณก็จบแล้วนะครับพบกัน if you have any question ถ้ามีคำถามนะครับพิมพ์ถามนะครับ if you have any question just let me know if not then see you next time on Friday right see you on Friday บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
Hmm.
โอเคพาวิทย์มาแล้วนะครับวิทย์มาแล้วได้โฟลเดอร์แล้วครับห้อง605ครับโอเคtest 1 2 3 test 1 2 3เพิ่มเสียงนิดนึง test 1 2 3 test 1 2 3ฮัลโหล1 2 3ครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ all right yes let's go ahead with that you have already typed it somehow for concrete watch in ก่อนมาที่อันนี้นะครับที่นี้มีกฤตภพนะครับมาที่OBS นะครับ okay good afternoon everybody welcome you to SCI332 ทำไมเสียงมันokay hello test welcome you to SCI33206 ไม่เข้าใจว่าทำไมควบคุมเสียงไม่ได้ Okay, let's continue our lecture, but actually you have already you are leading the M604 quite a lot, so there is nothing to worry because you almost finished the lecture notes, but okay, we will finish the lecture today quite soon because we have
no more thing to do, and next time would be the last time to have the lecture, and we are going to talk about your class attendance score, your formative score, and detail of the final exam, right? But today we will leave the class soon after we finish everything here, and maybe I will talk about something missing in your homework. Okay, let's continue our story here. Welcome again officially to SCI33206. Sorry, we arrived at last time we arrived at here, right? The summation of lepton number for either muon lepton number or electron lepton number, right? So let's go, switch to the new file because something has been corrected, and that's what's this one here. Okay, LE is equal to -1. Okay, you have been familiar with the lepton number, right? In particle that interact through the strong force are known as hadron. Maybe I have already talked with you about this story, but anyway, we will repeat it again. ถ้าครั้งหน้านะครับใครต้องการให้เรียกว่าอะไรสอนบทที่7ใหม่แต่ว่าจะเร็วๆนะครับเป็นภาษาไทยนะครับให้แจ้งมานะจะหรือว่าตั้งแต่ครั้งนี้ไปก็ได้นะครับให้พิมพ์มานะครับบอกว่าอาจารย์ครับช่วยเริ่มตั้งแต่บทที่7ใหม่เพื่อรีวิวอีกรอบนึงแต่เป็นภาษาไทยเพื่อว่าคุณจะได้เข้าใจง่ายๆหรือว่าคุณต้องการภาษาอังกฤษก็ได้นะครับสำหรับบางคนนะ605เพราะว่าเหลือเวลาเยอะนะครับครั้งหน้าวันศุกร์ก็จะพูดอีกรอบนึงให้ก็ได้นะครับสำหรับใครขี้เกียจอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ต้องการให้ผมรีวิวให้ว่าบทที่7นี้มีอะไรนะครับก็จะรีวิวให้นะครับถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจอ่านนะแล้วให้ผมพูดคร่าวๆให้แต่ผมจะไม่ลงคูณเลขอะไรให้นะครับจะเล่าให้ฟังว่าบท7คือเรียกว่าอะไรทวนให้แล้วกันนะครับถ้าต้องการก็พิมพ์มาถ้าไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรครับคุณก็ไปอ่านเองครับโอเคhadron are much more complicated than leptons, and hadron can be distinguished by masses and spins, and hadron can be classified into mesons and baryon. Okay, and if the spin number is integers, meson. Okay, if it has fractional number, is going to be baryon. Of course, the meson start from the Japanese physicist Hideki Yukawa, who proposed a hypothetical particle. Okay, at that time, it was not fully discovered, but he suggested there should be a particle between proton or nucleon and electron, and that particle group is called meson. Meson should have the mass between electron and proton. In 1947, another family of unstable particles was discovered, and it's known as it was not known yet, but it was later called pi meson or pions. They have charges in 3 ways. The first way is that -1 electron, okay, 1.602 times 10 to -19, and the second one is positive pion or positive pi meson, which is the antiparticle of the negative pion.
Another one is the middle, which is called pion 0. It has 0 charge. Okay, this one is the antiparticle and has positive charge, positive 1.602 times 10 to negative times 10 to negative 19. The pions do interact strongly with nuclei because they are hadron, right? And these are the particles that was predicted. These are the particles that were predicted by Yukawa as the mediators of the nuclear force. The meson have spin 0 or 1. Okay, it's integer or 0. And a good example of meson is pion, the lightest of known meson. All mesons are known to decay finally into electron, proton, and neutrinos and photons. For example, we start from pion minus, or typical pion, we would get muon, okay, and this is the muon and neutrino. If you consider the balance in terms of muon lepton number, muon lepton number. If you consider muon lepton number, you start here. Of course, pion doesn't have muon lepton number, so we would have 0 for that. And on the right hand side, muon has 1 muon lepton number, so we have number 1 here. And this one is the antiparticle, right, which is muon antineutrino. So it should possess -1. Okay, -1 muon lepton number. So the summation on the right hand side is going to remain 0, and you have also 0 on the left hand side. And on the right hand side, you have you start from pion plus, which has 0, zero muon lepton number. So this is 0, and here is negative, is equal, right? Equal to, and this is the anti-muon or muon plus, which is the antiparticle. The antiparticle would have -1 muon lepton number. All right, and the second one, which is muon neutrino. Muon neutrino is assigned to have +1 muon lepton number. So this is number 1. Okay, -1 and 1. So we would remain 0. So we have here 0. Okay, we would have 0. So 0 is equal to 0. This process will take place in nature. The above process too will take place in nature because the muon lepton number is balanced here. The muon lepton number is also balanced on the 117B. Both process will take place in nature. So this is the decay of meson. And after that, the muon minus and muon plus will decay. That's 138. Will decay into once the pion minus decay to muon minus, muon minus will decay into electron and muon neutrino and electron antineutrino. The pion plus will decay into muon plus and muon neutrino. And after that, the muon plus will decay into positron, and we will get muon antineutrino and electron neutrino too. รบกวนวันศุกร์ทวนเนื้อหาทั้งหมดเป็นภาษาไทยให้หน่อยครับขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยววันศุกร์นะครับก็จะขึ้นบทที่ 7 ใหม่แต่ว่า
พูดเป็นภาษาไทยให้นะครับ เพื่อว่าจะได้โหลดคุณน้อยๆไม่ต้องอ่านหนังสือนะครับ ก็ทวนให้ไปเลยนะครับโอเคนนทกรว่ามาแล้วนะครับโอเควันนี้ก็เอาให้จบเป็นภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับใครวันศุกร์ก็เข้าไปพิมพ์ชื่อนะครับแต่จะนั่งฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่คุณนะครับโอเคbaryons have masses equal to or greater than the proton mass okay and the name baryons means heavy in Greek. Baryon have a spin that is always non-integer value, as I told you, it's 1/2 or 3/2. Protons and neutrons are baryon, as many other particles. In 1930, two German physicists, Bother and Becker, observed that when beryllium or boron, this is the number 3, number 4, number 5, I think, if I can't remember exactly. On the periodic table. Beryllium, boron, lithium. Beryllium, boron. Okay, beryllium, lithium, and boron. Yeah, lithium, beryllium, boron. Actually, lithium first. Lithium first and boron, beryllium. Okay, lithium, beryllium, boron. Lithium, beryllium, boron. Lithium should come first. Okay, lithium, beryllium, boron. That element is second, third, and fourth. Right. The third, fourth, and fifth elements on the periodic table were bombarded by high energy alpha particle, and we found that the bombarded material emitted a radiation that had much greater penetrating ability than the original alpha particle, and that particle is known as the neutron. If you still can remember the Chadwick experiment, that's the origin of neutron, but the first person who observed these two German physicists, Bother and Becker. Where is that? The origin of the neutron.ผมก็จำหน้าไม่ได้เลยครับแต่แค่ว่าเขาอยู่แถวๆนี้ฟิวชั่นแล้วมันอยู่ที่ไหนจำไม่ได้ชัดดิ How could I search? Maybe I use the computer to look for. Chadwick. 140. 88. Oh, 588ครับ Oh, here. Oh, sorry. Yes. Chadwick here. เปิดไปเปิดมาครับก็หาไม่เจอ. He calls the beryllium, okay, which is only one, and for these two German physicists, they consider all three elements. Apart from barium, they also consider boron and lithium. The neutron was discovered from this experiment in 1932 by Chadwick, Robert Chadwick, right? And in the same year, he inserted the alpha particle to the beryllium nucleus, and after that he get carbon 12, and this one is actually neutron. Okay, and that's the time in 1930 the people
discovered neutron, and 2 years later, the anti-proton has been discovered. Okay, no, sorry. In 1932, the proton was discovered, and 23 years later, the proton was discovered, and by using the beam of 6 giga-electron volt protons, the anti-neutron, which has the baryon number as -1, and instead of +1 for the neutron, was found soon afterwards. Okay, after we found the anti-proton, the anti-neutron was discovered later, quite after the discovery of anti-proton. Okay, let's talk about the bigger baryon, which is known as Hydron. Hydrons are actually the nucleons, the bigger nucleons, like lambda Hydron, but there are several types of lambda. Okay, sigma Hydron, several types of sigma, Psi Hydron, omega Hydrons. All of these are similar to the nucleons that we have seen in proton or neutron, but it's bigger, and they are more massive. They have more mass than proton and neutron, but they are not stable. They act like typical nucleons, very, very big nucleon. Except for the proton or baryons decay in such a way that the end product include a proton. Okay, of course, proton will not decay to proton because it's already stable. But the hyperons like lambda, sigma, psi, and omega will decay into a proton finally. Okay, for example, a baryon, which is known as the hydron, the size 0 hydron, first decay into lambda 0 hydron in about 10 to -10, I'd say. Let me see, 100 picosecond. Okay, 100 picosecond. In what else? Yes, the lambda 0 then decays to proton. There's the hyperon lambda 0 decays to a proton, and pion. Okay, this is the typical pion with a negative sign. In about 10 times 10 to -10, I don't know how to say. It's 300 picosecond. Okay, very, very, very soon, very quick. And here is the summarization table, summary table of hadron. Of course, hadron can be classified into mesons and baryons. Okay, the mass is the main thing to classify them, and also the charge. You could look at this. If you get more mass, it would mean that particle is baryon. Okay, like proton, neutron, and the hyperon like lambda 0, sigma plus, and so on, right? And the mass is large for the baryon. The mesons have less mass than the baryons, and the spin number for meson is 0, but for the baryon, the spin numbers can be classified into 2 groups. The first group has 1/2. The second group is 3/2, like delta plus plus. Okay. The important thing is that delta plus plus has +2 charge, and other than that, if they have the superscript negative, like side negative or omega negative, it means it has negative charge. All right, but they are still quite large, quite big, on the order of 1 giga-electron volt per c square. Okay, and one important thing about meson and about the difference between meson and baryon is the following. Meson would have only 2 quarks inside. For example, pi 0 has
up and up quark or down and down quark. And pi plus has the up quark and anti-down quark. Okay, and pi minus, pion, where the typical pion has anti-up quark and down quark. For the bigger, like kaon plus, or you can say K meson, K plus meson, or kaon plus is composed of up quarks and anti-strain quark. If you can still remember, right? Then we have strained quark, which is a bigger version of up quark and down quark, but they have also the antiparticle, right? You could see here the strain quark, right? Strain quark, and they have its own particle, which is called anti-strain, and that's the one of the components. That is the one of the components to kaon plus. Kaon minus would consist of anti-up. Okay, you know that we have up quark here, and we would have also the antiparticle version, which is anti-up. The anti-up together with strain quark, this one, are formed as kaon negative, and eta 0 is made of up quark and anti-up quark, or down quark and anti-down quark, or even strain quark together with the anti-strain quark. The baryons are different from the meson because they are composed of at least 3. They are composed of 3 quarks. For example, the well-known one proton has 2 up quarks and 1 down quark. Okay. The neutron has the 1 up quark and 2 down quarks right here. Okay, in hyperon lambda 0, it has the up quark, down quark, and strain quark. Okay, any combination to that, like a sigma plus is composed of 2 up quarks and strain quark. They use 2 up quarks and strain quark. And the delta plus contains only 3 times of up quarks. That could also happen. And our psi negative hyperon is composed of down quark, 1 down quark, and 2 strain quark. They use down quark and 2 strain quarks to form of the psi negative hyperon. The omega negative hyperon is composed of 3 times of strain quarks. Okay, they use 3 strain quarks. And the epsilon, the lambda E, right? Lambda C plus is composed of 1 up quark and 1 down quark and 1 sharp quark. Okay, they use these 3 quarks to form of these baryons. Okay, the proton uses 2 up quarks and 1 down quark. Neutron is composed of 1 up quark and 2 down quarks, 2 times down quarks. Okay, that's the way they form baryons. Here is the final table that summarizes everything, whether that particle is lepton or hadron. Okay, hadron can be classified into meson and barion, as you have seen here in this table. This table put everything, okay, also the strength value, and here the baryon number. Okay, the typical particle would have positive 1 baryon number, but for the antiparticles, they are gonna have negative 1 baryon numbers. Okay, and you could see that the leptons would have not so much mass, but except for the tau
tau lepton has the mass on the order of 1,784 mega electron volt or 1.7, 1.8 giga electron volt per c square, which is much larger. The one that is quite big for us is right here, omega Hydron, but still less than tau. And tau is not classified into hadron because tau doesn't interact with the strong force. Even it's big, it works only with the weak interactions. Okay, only weak force. And when you have more mass, okay, it's gonna be meson. And if you have like until 548 and blah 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 until even 958, it's still they are still meson. But baryon will start from 938 until 1000 and more. And yeah, baryon we involve with the the strong interaction. This one too, meson. But meson will decay into leptons later. Okay, what about baryon? Baryon obey the principle of conservation of the baryon number. We assign the baryon number B equal to 1 to each baryon. Okay, this is baryon. And they have +1, okay. But for the antiparticles, like anti-proton, anti-neutron, anti-lambda 0, epsilon plus, which is epsilon minus bar, and many antiparticles, okay, would have baryon number as now -1. Okay, and in our interaction, the total baryon number should be conserved. Okay, whether before the reaction or the decay. Okay, and the next one is that the principle. This principle is the reason that in all nuclear reactions, the total mass number A must be conserved. And even we are sure that the proton is quite stable, but you know that physics is not still dead. Okay, they are still discovering something, and there is more and more new theory. And one of the new theories is called grand unified theory. The physicists have predicted that. Okay, if you fall in love with physics, don't study doctor. Okay, don't become doctor. Don't become engineer like me, or you don't study engineering. Just go to physics, because many things in physics theory is still alive. Okay, and even that one of the theorems in physics is known as grand unified theory. Physicists, however, believe that the proton is actually unstable. Okay, and it has the half-life of 10 to 31. I don't know, 5 times of millions years. Okay, 5 times a million. That's the half-life of proton. For example, we have 10 pieces of the proton. In million years, not 5 millions. Okay, million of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  million. We would have only 5 protons. Okay, 5 protons will fade away to become other particle. It depends on they're gonna form up like up quark, down quark, and so on. That's elementary particles. And the universe would have the age of only 10 to 10, like 10,000 million years. Okay, that's the age of universe, because you know that everything in the universe is composed of up quark, down quark, and elementary particles. They can form up in a different way. Okay, and anyway, it's beyond our lifetime. Okay, human life would last mainly 100 years maximally, or 120 years, or 150 years maximally. No
longer than that. Okay, some of those maybe only 50 years, 40 years, 60 years. Okay. Okay, which of the following reactions obey the law of conservation of the baryon number? Well, yeah, this will be the last page for us here. Neutron, proton, right? Neutron plus proton to become neutron plus proton, and plus anti-proton. And that's the process, okay, in from 118 in another process is neutron plus proton decay into neutron plus proton and anti-proton. Would you please guess which one will take place in nature? And in order to predict whether which one will occur in nature is the following. We have to see whether the baryon number summation is balanced on the left-hand side and on the right-hand side. Okay, and we consider here in as the number, the neutron has baryon number as number 1. We write down number 1 here. Proton has baryon number as number 1. If you still cannot remember, we go to the table. Okay. Okay, here, proton has baryon number as number 1. Neutron has baryon number as number 1. And the anti-proton would have baryon number as -1 instead of +1. Anti-neutron will has the baryon number as -1, not +1. Okay, so we have neutron and proton at the beginning, so 1 + 1. Okay, baryon number as number 1 for proton and neutron. And on the right-hand side, the output we get neutron. So neutron has baryon number as number 1. Proton has baryon number as number 1. Okay, we also get the second proton, and we write down the baryon number here, number 1. And we get a fourth particle, which is anti-proton, but the anti-proton is denoted here, and it has baryon number as -1 instead of +1. So we write down -1 here, and you make summation. You could see that on the left-hand side, you get number 2, and you get also number 2 on the right-hand side, but both are equal to each other. Once you conclude, once you can see that the baryon number at before the reaction and after the reaction are the same, okay, they are equal to each other. It means this process could take place in nature. Okay, could take place in nature. So yeah. So what should we do then? We have nothing to do. Okay, we just make the analysis. We just analyze, and yeah, you could see the baryon number is 2 on the left. Baryon number is also 2 on the right. And here we would have okay. Let's consider 118b. Another process. They say you start from neutron plus proton, you get neutron plus proton and plus anti-proton. Let's see whether the baryon number is conserved before the reaction and after the reaction or not. Before the reaction, we have 1 neutron. We write down baryon number as number 1. Before the reaction, we have proton. We write down its baryon number as number 1. So 1 + 1 will be equal to 2, right? To number 2. And there are 3 output particles. The first one is neutron. We write down number 1 as the baryon number for the neutron. For the proton, we have baryon number as number 1, and the anti-proton would process the baryon number as -1. And you make summation here, you could get 1, right? And of course, 2 and 1 are not equal to each other. They are not the same number. So yes, this is not valid. Okay, the baryon number is not conserved during this decay or this reaction. So it's not valid. So this process, this decay or this reaction will not take place in nature. All right. And that's the whole thing for the lecture of this subject. Okay, in English นะครับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ lecture สำหรับเรานะครับ
ก็เท่าไหร่นะเลิก16ก็จะเหลืออีกประมาณ37นาทีนะครับ40นาทีก็ if you have any question just let me know if not I'm gonna start this chapter again in Thai นะครับก็ถ้ามีคำถามนะครับโปรดถามได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะถ้ามีคำถามนะครับก็สามารถเลิกนะครับเลิกได้เลยนะครับใครไม่อยากฟังแล้วก็เลิกเรียนหมดแล้วนะครับก็หมดเลคเชอร์ไปแล้วจริงๆผมจะทำต่อไปอีกสัก 2-3 เรื่องก็ได้นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพนะครับคุณหมอให้พักเร็วนะครับก็เลยไม่ได้ทำนะครับจริงๆผมก็เตรียมเนื้อหาไว้แล้วนะครับแต่คุณหมอเพิ่งไปพบแพทย์มาเขาบอกให้พักนะครับเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีนะครับก็เลยจบเพียงเท่านี้นะครับแต่ก็จะสำหรับคนที่ต้องการทวนนะครับก็จะขึ้นใหม่ให้นะครับเพื่อว่าคุณจะได้ไม่ต้องอ่านนะครับข้อสอบก็เหมือนที่เรียนนะครับข้อสอบนะก็เดี๋ยวข้างหน้าพูดอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเป็นภาษาไทยแล้วนะครับแล้วก็จะต่อด้วยสัปดาห์หน้าด้วยนะครับคิดว่าน่าจะ2 รอบนี้น่าจะทันโอเคก็ particle physics นะบทนี้นะครับเราสอบกันบทนี้เนาะเพราะว่าเนื้อหาบทที่แล้วเราใช้สอบกลางภาคไปแล้วนะครับบทนี้เป็นบทที่7นะครับเรื่อง nuclear physics นะครับแล้วก็particle physics ก็คือฟิสิกส์เกี่ยวกับเรื่องอนุภาคนะครับเราก็เรียนไปแล้วพวกบาริออนฮาร์ดรอนอะไรนะครับเมซอนอะไรพวกนั้นครับโอเคส่วนแรกนะครับก็คือ nuclear physics ครับก็จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับบทนี้นะครับเราว่ากันด้วยเรื่องขนาดนะครับก็คือรัศมีของนิวเคลียสของอะตอมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับเพื่อว่าช่วยเหลือคุณนะครับโอเคมากแล้วก็ถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องแรงของนิวเคลียร์นะครับก็จะเป็นenergy binding อะไรพวกนี้ไปนะครับเดี๋ยวมี binding energy ตรงนี้nuclear force นะครับก็เป็นแรงที่ยึดนิวเคลียรอนไว้ด้วยกันเนาะแล้วก็ nucleus mass นะครับก็คือมวลของนิวเคลียสนะครับของแต่ละอะตอมนะครับของแต่ละไอโซโทปด้วยบางทีอะตอมเดียวมันก็มีหลายไอโซโทปได้นะครับโอเคแล้วก็ defect mass นะครับเมื่อเกิดการรวมตัวนะครับของโปรตอนและนิวตรอนกลายเป็นนิวเคลียสใช่ไหมเราก็จะมาดูว่าพอสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์หรือนักฟิสิกส์วัดจริงนะครับมวลของนิวเคลียสมันไม่ได้เป็นจำนวนเท่าหรือว่าตามจำนวนมวลของโปรตอนและนิวตรอนที่รวมกันเลยเป๊ะๆนะมันจะมี defect mass นะครับแล้วก็ mass ที่มันมวลที่มันหายไปนะครับหายไปทำอะไรนะครับเราก็จะทราบกันตรงนี้นะครับก็คือมันแปลงร่างกลายมาเป็น binding energy นะครับก็คือพลังงานที่ใช้ในการยึดพวกโปรตอนนิวตรอนอยู่ด้วยกันนะครับตรงพวก nuclear force เนี่ยเราก็จะรู้กันนะครับว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่าคูลอมฟอร์สนะครับก็คือการผลักดันของประจุเดียวกันนะครับได้แก่โปรตอนผลักกับโปรตอนครับเราก็จะเสริมด้วยใส่นิวตรอนเข้ามานะครับเพื่อให้มี nuclear force ใช้ดึงให้อยู่ด้วยกันนะครับโอเคเมื่อนิวเคลียสในธรรมชาตินะครับนิวเคลียสใจกลางครับแกนกลางของอะตอมเมื่อนิวเคลียสเนี่ยมันอยู่ในธรรมชาติมันตัวใหญ่นะครับมันก็จะมีความไม่เสถียรนะครับพอไม่เสถียรมันก็จะลดหักรูปหดตัวลงมานะครับการหักตัวลงมาลดตัวลงมาเป็นนิวเคลียสเล็กๆนะครับก็จะมีอัตราส่วนการถดถอยหรือการหดหายไปของตัวนิวเคลียสเรียกว่า decay rate นะครับแล้วก็เราก็จะเรียนนิวเคลียร์decay rate นะครับอัตราการหายตัวการแตกนิวเคลียสเป็นเล็กๆไปเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็การแตกก็มี3แบบนะครับก็คือมี alpha decay ครับคือเมื่อนิวเคลียสใหญ่ๆแตกออกเป็นนิวเคลียสเล็กนะครับก็จะสามารถ
ก่อให้เกิดการปล่อยอนุภาคที่เรียกว่าอัลฟานะครับซึ่งมันก็คือนิวเคลียสของอะตอมฮีเลียม42ครับฮีเลียม42เป็นฮีเลียมมาตรฐานครับฮีเลียมน้อยกว่านั้นนะครับที่เป็นไอโซโทปหนึ่งก็ฮีเลียมเบาครับก็คือฮีเลียม32แล้วก็มีการแตกชนิดที่เรียกว่าเป็นเบต้าดีเคครับไม่ได้แตกแบบปล่อยนิวเคลียสของฮีเลียม42ฮีเลียม42จะใหญ่ใช่ไหมเพราะว่ามี2นิวตรอน2โปรตอนนะครับถือเป็นนิวเคลียสชนิดที่ stable มากๆเพราะว่าจำนวนโปรตอนเป็นเลขคู่จำนวนนิวตรอนเป็นเลขคู่แล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับใช่ไหมก็เป็นสิ่งที่เล็กที่สุดแต่ว่ามีจำนวนคู่ของโปรตอนและนิวตรอนเพราะฉะนั้นแรงจากแรงดึงดูดนะครับก็จะเหมาะสมมากครับพอเหมาะสมมากนิวเคลียสมันจะ stable นะจะไม่ยอมแตกไปเป็นอย่างอื่นง่ายๆนะครับโอเคส่วนหนึ่งก็คือมี binding energy per nucleon สูงด้วยนะครับ alpha decay ก็จะมีการปลดปล่อยฮีเลียม42นะครับหรือเรียกอนุภาคว่าอัลฟาสมัยนั้นนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็เรียกว่าอัลฟาเบต้าภาษาอังกฤษไปนะครับเหมือนกับชื่อของพันธุ์ของโควิด -19 นะครับเขาจะเรียกอัลฟาเบต้าแกมมาอะไรแบบนี้โอไมครอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ชนิดที่3ของการดีเคย์นะครับก็ชนิดที่2ก็คือแตกมาเป็นอนุภาคเล็กนะครับก็คือเป็นอิเล็กตรอนครับเราก็เรียกว่าเบต้าครับทีแรกเขาก็พบแค่เป็นเบต้าต่อมามันก็จะเป็นมีปล่อยโพซิตรอนออกมาด้วยนะครับเขาจะเรียกว่าเบต้าพลัสนะครับเราก็ทำให้เราต้องกลับไปเรียกเบต้าที่เกิดจากการปล่อยอนุภาคอิเล็กตรอนว่าเป็นเบต้าไมนัสหรือเบต้าเนกาทีฟแทนการปล่อยประเภทนึงโอเคอันนี้อนุภาคใหญ่ฮีเลียม42มันนิวเคลียสใหญ่นะครับก็คือมันเมื่อปลดปล่อยออกมามันจะได้รับพลังงานไม่ค่อยแรงนะมันก็จะวิ่งไม่เร็วมากพอวิ่งไม่เร็วมากมันก็จะ penetrate มันจะทะลุทะลวงไม่ค่อยดีนะครับเห็นไหมด้วยความที่เขาใหญ่แล้วก็วิ่งได้รับความเร็วไม่สูงมากด้วยนะครับมันก็จะวิ่งทะลุอะไรไม่ค่อยได้ครับวิ่งทะลุกระดาษยังไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เบต้านะครับเบต้าดีเคก็เป็นอิเล็กตรอนหรือว่าโพซิตรอนอันนี้อนุภาคเล็กพอมีการแตกตัวพลังงานก็จะทำให้เขาได้รับพลังงานโจรสูงพอของเล็กวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับก็จะทะลุทะลวงได้มากนะครับจะเริ่มเป็นตะกั่ว 2-3 เซนได้แล้วเริ่มทะลุได้นะครับในขณะที่อัลฟาดีเคเนี่ยแค่อลูมิเนียมก็แทบจะไม่ไปแล้วนะครับก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ปล่อยอนุภาคใดๆเลยอันนี้ปล่อยอนุภาคใหญ่ใช่ไหมนิวเคลียสฮีเลียม42นี้ปล่อยอิเล็กตรอนหรือโพซิตรอนอันนี้ไม่ได้ปล่อยอะไรเลยนะครับไม่ปล่อยอะไรเลยปล่อยแค่เป็นรังสีไม่มีตัวอนุภาคครับไม่มีพาร์ติเคิลไอ้พวกนี้ปล่อยพาร์ติเคิลนะครับปล่อยอนุภาคฮีเลียม42ปล่อยอนุภาคอิเล็กตรอนหรือโพซิตรอนอันนี้ไม่มีอนุภาควิ่งเป็นโฟตอนวิ่งกันเฉยๆครับโฟตอนมันไม่มีแมสเนาะก็อย่างที่คุณเรียนแล้วมันก็มีอำนาจทะลุทะลวงสูงนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายมากพูดถึงเรื่องธรรมชาติการถดถอยไปของนิวเคลียสนะครับจะไม่พูดว่าประโยชน์ที่มนุษย์นำมาใช้ก็ไม่ได้นะครับคาร์บอนเดทิงนะครับก็คือการนำhalf life ของคาร์บอนไอโซโทป40ไม่ใช่40 14นะครับคาร์บอน14นะครับซึ่งมีเป็น1ในล้านโมเลกุลนิวเคลียสของคาร์บอนที่มีอยู่บนโลกนะครับอีกที่เหลือก็คือเป็นคาร์บอน12คาร์บอน12ซึ่งเป็นไอโซโทปปกติคาร์บอน14เนี่ยก็1ล้านก้อนของคาร์บอนนะครับจะมีคาร์บอน14อยู่1อันครับจะพบคาร์บอน14นะครับก็เขาก็ใช้คุณสมบัตินี้ในการทำนายอายุของวัสดุสิ่งมีชีวิตนะครับที่ใช้หายใจเอาคาร์บอน14เข้าไปหรือว่ากินอาหารทานอาหารที่เป็นคาร์บอนเพราะว่าบนโลกนี้มันมีสัดส่วนคาร์บอน14ต่อคาร์บอน12เป็น1ในล้านนะครับดังนั้นถ้าแล้วคาร์บอน14มันไม่สเตเบิลนะครับมันเป็นไอโซโทปที่ไม่สเตเบิลเนื่องจากมันมีนิวตรอนเยอะเกินไปนะครับมันก็จะดีเคย์ไปเป็นพวกไนโตรเจนอะไรพวกเนี้ยไปอย่างอื่นนะครับพอสิ่งมีชีวิตตายไม่ได้รับคาร์บอน14เพิ่มเข้าไปในแง่ของการหายใจแล้วก็การทานอาหารเข้าไปนะครับก็จะทำให้คาร์บอน14มันลดตัวลงนะครับนักวิทยาศาสตร์หรือนักฟิสิกส์ก็ใช้อัตราส่วนตรงนี้มา predict โดยเทียบกับ
half life ของคาร์บอน14ไอโซโทปนั้นนะครับโอเคไหมนี่คือความฉลาดของมนุษย์โอเคก็จะมีนิวเคลียร์รีแอคชันนะครับก็คือการปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับเราจะมาเรียนศึกษากันนะครับก็จะมีเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆ binding energy นะครับก็คือ mass ที่หายไปthe defect mass นะครับแปลงเป็นพลังงานนะครับไม่เรียก binding นะทีนี้จะเรียกเป็นพลังงานที่เตรียมปลดปล่อยในรูปให้พลังงานจนแก่อนุภาคที่เหลือนั้นนะครับก็สามารถหาพลังงานได้จาก Q เท่ากับเดลต้า M คูณกับ 931.5 MeV per c square นะครับมันมาจากสมการของอันแบกไอน์สไตน์ EMC square นั่นเองนะครับแล้วก็ nuclear reaction สามารถแบ่งออกเป็น nuclear fission นะครับก็คือการแตกนิวเคลียสใหญ่นะครับทำให้เกิดนิวเคลียสที่เล็กลงนะครับแล้วก็มันจะมีพวกอนุภาคที่ปล่อยออกมาด้วยนะครับอาจจะเป็นเบต้าแกมมาอะไรพวกนี้นะครับโอเคก็เป็นสิ่งที่มนุษย์นำมาใช้ด้วยนะครับการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับโอเค alright next one ครับถัดไปก็เป็น nuclear fusion นะครับเป็นการหลอมรวมของนิวเคลียสเล็กๆนะครับให้กลายเป็นนิวเคลียสขนาดใหญ่นะครับเช่นฮีเลียมเป็นดิวทีเรียม21นะครับแล้วก็เป็นใหญ่ขึ้นมานิดก็เป็นฮีเลียม32นะครับใหญ่ขึ้นมาเป็นฮีเลียม42ซึ่งเป็นเวอร์ชัน stable แล้วนะครับโอเคไหมของฮีเลียมก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของnuclear physics นะครับก็คือฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับนิวเคลียสของธาตุนะครับโอเคไหมnuclear fission เนี่ยใช้จริงมาแล้วนะมนุษย์ใช้จริงมาแล้วแต่ว่ามันมีการเออได้นะครับก็คือว่าถ้าคุณคุมอุณหภูมิไม่ดีครับพวกเตาปฏิกิริยาเตาปฏิกรณ์ครับมันก็จะทนความร้อนไม่ไหวเพราะว่าคือพลังงานจากนิวเคลียสเนี่ยครับไอสูตร EMC square เนี่ย mass เนี่ยเป็นสิ่งที่เก็บพลังงานได้ดีที่สุดแล้วนะครับโอเคไหมดังนั้นเมื่อคุณนำมาใช้ไม่ว่าใช้เชิงบวกทำเป็นพลังงานบอมเขาเรียกว่าอะไรทำเป็นระเบิดบอมระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยมันก็ให้อนุภาคให้อนุภาคการทำลายล้างสูงเพราะพลังงานมันสูงนั่นเองเช่นเดียวกันนะเมื่อมนุษย์ทำมาใช้เป็นโรงพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ครับถ้าคุณคุมไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้เกิดพลังงานมากความร้อนสูงกำแพงที่ป้องกันเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก็อาจจะรับไม่ได้แล้วเกิดการระเบิดได้อุณหภูมิสูงเกินไปนะครับก็ทำให้เกิดปัญหามาแล้วนะครับอย่างที่มีเมืองหนึ่งในรัสเซียนะครับอยู่ยูเครนเลยนะครับปล่อยเมืองล้างเลยครับเพราะว่าโรงผลิตนิวเคลียร์เขาแตกครับแตกระเบิดครับก็ต้องขนคนหนีออกมาไกลๆครับไม่มีคนอยู่เลยครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่ามันยังหลงเหลือพวกยูเรเนียมที่ยังสามารถปล่อยอัลฟาparticle beta particle gamma ray ได้อยู่นะครับโอเคมากโอเคมาส่วนที่2ก็คือ particle physics ของบทนี้นะครับก็คือว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอนุภาคอะไรบ้างที่มีอยู่ในฟิสิกส์นะครับพวกนี้ก็ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายตัวนะนักฟิสิกส์ยังทำการค้นพบกันอยู่ของบางสิ่งบางอย่างคาดว่าจะมีก็ยังไม่ได้ค้นพบจริงๆในเชิงทฤษฎีก็มีนะครับโอเคไหมความหมายของนิวเคลียสคืออะไรนะครับความหมายของนิวเคลียสก็คือ core นะครับก็คือแกนใจแก่น core แก่นนะครับ central part นะครับก็คือส่วนกลางนะครับหรือว่าที่มันเป็นมีวงโค้งๆครับที่สิ่งอื่นๆนะครับประกอบขึ้นนะครับโอเคไหมก็เป็นใจกลางของอะตอมนั่นเองเราเรียนเรื่องออร์บิทของอะตอมวงโคจรของอะตอมไปในของอิเล็กตรอนในบทที่แล้วนะครับมาบทนี้เราจะเรียนเรื่องคอนะครับก็คือแก่นใจกลางของอะตอมนะครับความหมายความแตกต่างระหว่างคำว่านิวเคลียสกับนิวเคลียร์คืออะไรนะครับก็คือนิวเคลียสเป็น singular form นะครับเห็นไหมมันก็คือนิวเคลียสนั่นแหละเพียงแต่ว่าภาษาไทยเราไม่มีระบุว่าเป็นพหูพจน์เอกพจน์นิวเคลียสเป็นเอกพจน์นะครับนิวเคลียร์เป็นพหูพจน์นะครับก็คือตั้งแต่2นิวเคลียสขึ้นไปเราจะไม่พูดคำว่า two nucleus เราจะใช้คำว่า two nuclei ครับเห็นไหม three ก็ three nuclei ครับเพราะว่านิวเคลียร์มันเป็นวิธีการทำพหูพจน์ของภาษาละตินครับโอเคไหมคือคุณต้องเข้าใจว่า
ศาสตร์ถ้าคุณเรียนประวัติศาสตร์ครับภาษาที่ใช้ capture เก็บวิทยาศาสตร์จะเป็นตั้งแต่ดั้งเดิมเป็นภาษาอาหรับิกภาษากรีกแล้วก็ภาษากรีกใช่ไหมแล้วก็มาภาษาละตินใช่ไหมนิวเคลียสนิวเคลียก็มาจากภาษาละตินครับถ้าคุณเรียนแพทย์ที่ประเทศเยอรมนีนะครับเขาจะให้คุณเรียนภาษาละตินด้วยเพราะว่ารากศัพท์คำศัพท์ภาษาชีวะนะครับในชีวะมันมาจากคำละตินคุณเรียนละตินแล้วก็จบเลยครับรู้เรื่องเข้าใจรูทของคำศัพท์เพราะว่ามันเป็นอารยธรรมโบราณที่บรรพบุรุษเก็บสะสมมาเป็นภาษาละตินครับนิวเคลียสนิวเคลียก็เช่นเดียวกันครับมันเป็นสิ่งที่เกิดมานานแล้วคนเขาแคปเจอร์มาไว้ให้เป็นแบบนี้ครับก็คุณก็จะได้ว่านิวเคลียนะครับเป็น plural form ครับเป็น plural form ของคำว่า nucleus นะครับnucleus เป็น singular form ครับ nucleus เป็น plural form nucleus เป็นการรวบรวมเก็บสะสมของ particle นะครับซึ่งประกอบไปด้วยโปรตอนนะครับโปรตอนก็เป็น positively charged นะครับก็คืออนุภาคที่มีประจุบวกนะครับแล้วก็นิวตรอนนะครับนิวตรอนก็ตามชื่อนะครับเป็นนิวทรัลนะครับไม่มีใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการเรียกนิวทรัลก็คือมันไม่มีประจุไฟฟ้าครับพอไม่มีประจุไฟฟ้าเราก็เรียกว่าเป็นนิวทรัลเป็นกลางไฟฟ้าแต่จริงๆถ้าคุณลงไปในลึกๆมันสร้างมาจาก2ดาวควาร์กแล้วก็1อัลควาร์กใช่ไหม1ดาวควาร์กก็1/3ลบ1/3อีก1ดาวควาร์กลบ2/3ลบ1/3เป็นลบ2/3นะครับแล้วก็เนื่องจากมันมีแค่1อัลควาร์กคือ2/3กับลบ2/3มันก็เลยหักล้างกันมันก็เลยเป็นนิวทรัลไม่มีชาร์จนะครับถ้าคุณลงรายละเอียดมันลึกๆมันสามารถอธิบายได้ครับโอเคนิวเคลียอนคืออะไรเวลาเราพูดคำว่านิวเคลียอนก็คือมันเป็นคำกว้างๆนะครับที่สามารถหมายถึงทั้งโปรตอนและนิวตรอนก็ได้ครับโอเคไหมมันหมายถึงอนุภาคที่อยู่ในนิวเคลียสนะครับโดยเราไม่สนว่าแกเป็นโปรตอนหรือนิวตรอนครับใช้มองทั้งโปรตอนและนิวตรอนเลยเรียกว่านิวเคลียอนสัญลักษณ์นะครับก็คือของธาตุนิวเคลียสเนี่ยก็จะประกอบด้วยตัว x นะชื่อของมันแล้วแต่ว่า m z มันตกอะไรนะครับ z มันตก1ก็จะเป็นไฮโดรเจน z ตก2ก็จะเป็นลิเธียมอะไรเงี้ยไล่กันไปฮีเลียมครับขอไปถ้า3ก็เป็นลิเธียมอะไรไล่กันไปส่วน a เป็นจำนวนของนิวเคลียอนนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าไฮโดรเจน11เนี่ยไฮโดรเจน11ไฮโดรเจน11คุณก็จะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับ1ครับจำนวนนิวเคลียอนข้าง1ครับจำนวนนิวตรอนก็ไม่มีก็เป็น0นะครับถ้าถัดมาก็จะเป็นดิวเทรอนนะครับดิวเทรอน21นะครับกล่าวคือมีโปรตอนยังเป็น1นะครับมันยังเป็นไฮโดรเจนนี่แหละเพียงแต่ว่าไฮโดรเจนหนักเพราะว่าดันไปมีนิวตรอนเพิ่มที่นิวเคลียสอีก1ตัวครับอันนี้ของไฮโดรเจนนั้นเขามีแค่บวกโปรตอนแต่ของดิวเทรอนจะเป็นบวกแล้วก็เป็นนิวตรอนอยู่ด้วยกันนะครับโอเคถัดมาก็จะเป็นอะไรเป็นทริเทียมทริเทียม3ก็จะเป็นคุณมี1โปรตอนแล้วคุณก็มีนิวตรอนโอเคทริเทียมไม่ค่อยเสถียรนะแต่ดิวเทรอนนี่ยังพอหาได้โอเคทริเทียม31ครับมีโปรตอน1ยังเป็นไฮโดรเจนประเภทหนึ่งอยู่แต่เป็นไฮโดรเจนหนักโอเคถัดมาเป็นอะไรเป็นฮีเลียม32ฮีเลียม32กล่าวคือมีโปรตอน2แล้วก็มีนิวตรอน1นะครับอย่างเงี้ยเรียกว่าฮีเลียม32มีจำนวนนิวเคลียอนเท่ากับ3มีจำนวนโปรตอนเท่ากับ2ครับก็พอเป็นเลข2ปุ๊บมันก็ต้องขยับธาตุแล้วมันไม่ใช่ไฮโดรเจนแล้วเป็นฮีเลียมแล้วโอเคผมเข้าใจโนเทชันนี้นะครับก็คือชื่อตัว x เนี่ยเปลี่ยนไปตามชื่อธาตุนะครับอาจจะ2พยางค์ก็ได้ฮีเลียมก็ได้สายบนก็คือจำนวนนิวเคลียอนครับสายล่างคือจำนวนโปรตอนครับส่วนซ้ายขวาส่วนขวาล่างก็จะเป็นจำนวนนิวตรอนจริงไม่ต้องเขียนก็ได้จำนวนนิวตรอนคุณแค่ a ลบ z มันก็จะเป็นจำนวนนิวตรอนแล้วครับatomic mass A นะครับเป็น
จำนวนนิวเคลียอนส่วน Z เป็นจำนวนโปรตอนครับนิวตรอน N สามารถหา A ลบ Z นะครับดังที่ผมบอกว่าถ้าคุณไม่เขียน N ตรงนี้คุณก็ A ลบ Z ก็เป็นจำนวนนิวตรอนแล้วยกตัวอย่างเช่นอลูมิเนียม2713นะครับ mass number หรือว่าตัว A นะครับคือ27นั่นคือมีจำนวนนิวเคลียอนเท่ากับ27ส่วนข้างล่างก็คือ Z นะครับ atomic number นะครับจำนวนโปรตอนเท่ากับ13อันนี้คุณก็ทราบแล้วว่าจะมีจำนวนนิวตรอนเท่าไหร่ครับจำนวนนิวตรอนเท่ากับ27ลบ13ซึ่งมันก็คือเลข14นั่นเองนะครับ14คือเลขจำนวนนิวตรอนนะครับโอเคไหมจำนวนนิวตรอนคุณก็จะหาได้เนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยเวอร์ชันเนี่ยไอโซโทปเนี่ยจะมีนิวตรอนเท่ากับ14อยู่ที่นิวเคลียสมีโปรตอน13กองกระจุกอยู่แล้วกันโดยทั่วไปแล้วมักจะไม่ค่อยเขียน Z นะจำนวนโปรตอนนะครับในที่นี้ฐานที่ว่าคุณทำงานของพวกนี้ทุกวันจนคุณจำได้หมดแล้วนะครับโดยเฉพาะนักเคมีเนี่ยเขาจะจำธาตุได้นะครับก็ไม่ได้เป็นเขียน Z ก็ได้เขียนแค่เลขข้างบนที่เป็นไอโซโทปก็พอนะครับจำนวนนิวเคลียอนนะครับหรือเพราะว่าบางทีคุณเขียน Al เนี่ยแล้วก็รู้เขาก็รู้แล้วว่าอ๋อมันโปรตอนเท่า13นะครับมีแต่พวกเราที่อย่างผมเนี่ยครับจำไม่ได้เพราะผมทำงานไฟฟ้าผมก็จะต้องเขียน atomic number ด้วยจะได้รู้ว่ามีโปรตอนเท่าไหร่นะครับโอเคนิวเคลียร์ของทุกอะตอมนะครับของธาตุแต่ละชนิดต้องมีจำนวนโปรตอนเท่ากันนะครับแต่ว่าจำนวนนิวตรอนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับของอะตอมแต่ละธาตุแต่ละธาตุในตารางธาตุนะครับเนี่ยในพวกเนี้ยคุณจะไอโซโทปใดก็ได้แต่ต้องมีจำนวนโปรตอนเท่ากันนะครับส่วนจำนวนนิวตรอนนั้นต่างกันได้นะครับใช่ไหมคุณอาจจะมีจำนวนนิวตรอนที่แตกต่างกันได้แต่ว่าโปรตอนต้องเลขเดียวกันครับยกตัวอย่างเช่น4 isotope of carbon นะครับก็คือมีคาร์บอนเบาคาร์บอน11นะครับคาร์บอนเนี่ยจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับ6นะครับที่นิวเคลียสนะครับแล้วก็ในที่นี้นะครับจำนวนนิวตรอนจะมี5หมายความว่าที่นิวเคลียสของคาร์บอน11มี5นิวตรอนแล้วก็มี6โปรตอนนะครับคาร์บอน12เป็นสิ่งที่พบมากสุดในธรรมชาติบนโลกมนุษย์นะครับก็มี 98.9 นะครับในธรรมชาตินะครับเกือบ 100% นะก็จะเป็นมีจำนวนโปรตอนเท่ากับ6จำนวนนิวตรอนเท่ากับ6ด้วยนะครับแล้วก็ 13C6 นะครับเป็นคาร์บอนที่เริ่มหนักขึ้นมานะครับมีแค่ 1.1 ในธรรมชาตินะครับเป็นยังไงก็มีจำนวนโปรตอนเท่ากับ6นะครับมีจำนวนนิวตรอน7นะครับมี7นิวตรอนที่อยู่ในนิวเคลียสนะครับแล้วก็คาร์บอน14ครับใช้ในคาร์บอนเดตติ้งนะครับบทท้ายๆนะครับก็คือมีจำนวนโปรตอนเท่ากับ6แล้วก็มีจำนวนนิวตรอนเท่ากับ8ครับไฮโดรเจนบ้างล่ะก็อย่างที่ผมบอกไฮโดรเจนง่ายสุดก็คือไฮโดรเจนหรือบางทีเขาเรียกว่าโปรเทียมนะครับ H11 เนี่ยบางทีเขาก็เรียกว่าโปรเทียมเขาเขียนอย่างเงี้ยหนังสือบางเล่มเขาเขียนอย่างเงี้ยโปรเทียม P ตัวใหญ่แล้วก็11มันก็คือไฮโดรเจน11ครับแต่เขาพูดในเชิงที่ว่ามันมีแค่โปรตอนเขาก็เลยใช้คำว่าโปรเทียมธาตุโปรเทียมแปลกนะไฮโดรเจนใช่ไหมครับมันง่ายๆของเราก็คือไฮโดรเจนนั่นแหละครับไฮโดรเจน21เรียกว่าดิวเทรอนนะครับอาจจะใช้ตัวดีก็ได้นะครับมีจำนวน1โปรตอนแล้วก็จำนวน1นิวตรอนส่วนโปรเทียมหรือว่าไฮโดรเจนมีแค่1โปรตอนที่นิวเคลียสครับH31 นะครับหรือเรียกว่าทริเทียมนะครับทริเทียมเป็นไม่ stable นะเป็นไอโซโทปที่ไม่ stable มันจะแตกตัวออกไปเป็น H21 หรือ H11 ต่อไปนะครับมันอยู่ไม่นานนะครับใช่ไหมถามว่ามีไหมมีนะครับก็คือมี1โปรตอนแล้วก็2นิวตรอนครับดิวเทเรียมพบมากนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่จำกัดนะพบที่ทะเลสาบหรือว่าทะเลนะครับไม่แพงนะที่จะดึงออกมาจากน้ำทะเลนะครับดึงออกมาไม่ยากครับใช่ไหมน้ำหนักก็เกิดจากดิวเทเรียมเนี่ยครับใช้ทำอะไรใช้ในการวาลินพึ่งล่ะใช้ในการเรียกว่าหล่อเย็นนะครับ
หล่อเย็นต่อปฏิกิริยานิวเคลียร์ครับเมื่อคุณต้องการสร้างโรงไฟฟ้าเพราะอะไรเพราะนิวเคลียสมันใหญ่เห็นไหมนิวเคลียสของน้ำมันใหญ่กว่าน้ำไฮโดรเจน1 ธรรมดาพอพวกอนุภาคอะไรเกิดขึ้นพวกนิวตรอนวิ่งไปชนมันจะซับแรงkinetic energy พลังงานโจรของนิวตรอนได้ดีเพราะว่านิวเคลียสแกใหญ่นะครับทริเทียมนะครับเป็นไอโซโทปที่ไม่เสถียรนะฮาล์ฟไลฟ์เขาอยู่ที่ 12.3 ปีสมมติคุณตักน้ำมาแล้วมันเป็นทริเทียมไม่หนักกว่าน้ำหนักด้วยนะหนักกว่าดิวเทเรียมด้วยนะเป็นฮีเลียมไฮโดรเจน31เนี่ยแล้ว 2O เนี่ยโอเคไหมก็คุณตักน้ำมาสัก1 กิโลกรัมผ่านไป 12.3 ปีนะครับ 12.3 ปีก็เท่าไหร่เกือบครึ่ง3-4 เดือนนะประมาณนั้น12 ปีกับ 3-4 เดือนคุณก็จะเหลือน้ำที่เกิดจากไฮโดรเจน31เพียงแค่ครึ่งกิโลกรัมเพราะว่ามันสลายหายตัวไปเป็นอย่างอื่นนะครับโอเคไหมคุณรอไว้ 12.3 ปีครับโอเคทริเทียม31นะครับทริเทียม31หรือตัวนี้ S31 เนี่ย S31 เนี่ยจะแตกตัวกลายเป็นเบต้าดีเคนะครับให้ก่อให้เกิดฮีเลียม32นะครับเป็นฮีเลียมเวอร์ชันเบานะครับแล้วก็ทริเทียมไม่เกิดในธรรมชาตินะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับโอเคไหม does not occur naturally แล้วก็ must be artificially produced นะครับต้องสร้างในห้องทดลองเท่านั้นครับยิงนิวตรอนใส่เข้าไปในไฮโดรเจนคุณก็จะได้ดิวเทเรียมแล้วจากนั้นก็จะได้ทริเทียมนะยิงเข้าไปเยอะๆถามว่ามีมากกว่าทริเทียมไหมมีนะครับโอเคไหมยิ่งคุณยิงนิวตรอนมันก็จะเป็นไอโซโทปที่ใหญ่ๆพอใหญ่ๆมันก็จะไม่เสถียรนะจะอยู่ไม่นานนะครับโอเคมาดูนิวเคลียสไซน์นะครับนิวเคลียสไซน์ก็คือรัศมีของตัวนิวเคลียสดังที่รูปที่คุณเคยเห็นไปแล้วนะครับแต่ว่าแต่ละท่านก็จะไม่เท่ากันนะที่เป็นให้ดูแบบคร่าวๆนะครับเนี่ยโอเคคำว่าแคนนะครับแคนก็คือนิวเคลียสนะครับภาษาเยอรมันนะอันนี้อิเล็กตรอนเนี่ยจะอยู่ที่10⁻18นะครับส่วนทั้งอะตอมแล้วพอมีอิเล็กตรอนวิ่งวัดออกมาจะอยู่แถวอังสโตรมนะครับหรือว่า 0.1 นาโนเมตรแล้วก็กลายเป็นนิวเคลียสนะครับซึ่งอยู่ข้างในใจกลางนิวเคลียสจะอยู่ที่แถว10⁻14นะครับก็คือประมาณ10 อังสโตรมบวกลบนะเพราะว่าขึ้นกับธาตุนิวเคลียสว่าคุณนิวเคลียสของธาตุอะไรธาตุใหญ่มันก็จะใหญ่นะครับโอเคมากผมไม่พูดถึงโปรตอนคว้างนะปล่อยโปรตอนจะอยู่10⁻15หรืออังสโตรมเท่านั้นsorry เฟมโตนะครับเฟมโตนะโอเค1 เฟมโตมิเตอร์นะครับก็คือ10⁻15นะครับหรือบางทีจะเรียกสั้นๆว่าแฟร์มีนะครับก็คือนามสกุลของนายเอลิโกแฟร์มีนะครับนักฟิสิกส์ผู้มีชื่อเสียงถึงดังนะครับสำหรับโมเดิร์นฟิสิกส์ยกใหม่นะครับเคยไหมถ้าคุณเรียนฟิสิกส์คุณโตไปเป็นนักฟิสิกส์เขาอาจจะเอาชื่อนามสกุลคุณนะครับเป็นชื่อของต่างๆได้ครับโอเคอัตราส่วนนะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัศมีของตัวนิวเคลียสกับธาตุต่างๆหรือจำนวนนิวเคลียอนนะครับก็สามารถหาได้จาก R เท่ากับ R0 A ยก1 A ยก1 ส่วน 3นะครับก็ A คือไม่ใช่ area นะไม่ใช่พื้นที่หน้าตัดของธาตุแล้วนะ A คืออะไรที่เราเรียนมาแล้ว A คือ mass number นะครับจำนวนนิวเคลียอนนั่นเองครับmass number นะคำว่า number ก็คือลง integer เสมอครับอย่างเช่นอลูมิเนียมเท่าไหร่นะ13 27จำนวนนิวเคลียอนก็จะเป็น27คุณก็27มาแทนตรงนี้ R0 เป็นค่าคงที่นะครับ R0 เป็นค่าคงที่อยู่ที่ 1.2 คูณ 10⁻15นะครับบางหนังสือบางเล่มก็อาจจะให้ค่าต่างกันแต่ว่าประมาณนี้นะครับ 1.2 เฟมโตมิเตอร์นะครับหรือว่า 1.2 เฟมิก็ได้ครับใช่ไหม
ถัดไปนะครับถ้าคุณต้องการหาปริมาตรเขานะครับก็ 4 3 pi r กำลัง 3แต่ว่า r เขาเป็นอย่างเงี้ย r เขาขึ้นกับจำนวนนิวเคลียออนครับคุณก็จะได้เป็น 4 3 pi r ยก 3 r 0ยก 3นะที่เป็น 1.2 แฟร์มีเนี่ยคู่กับ a เพราะว่า a ยก 1.3 พอยกกำลัง 3ปุ๊บมันก็จะหายจะหายไปเป็นคู่กับ a ก็คือปริมาตรขึ้นตรงกับจำนวนนิวเคลียออนถ้าคุณมีนิวเคลียออนเยอะปริมาตรมันก็จะทรงกลมนั้นก็จะเยอะขึ้นนะครับโอเคไหมอันนี้มาดูยกตัวอย่างการคำนวณนะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีเฟอร์เรียมนะครับหรือว่าไอออนภาษาอังกฤษเนาะferrite Fe 26 Fe 26 15นะธาตุนี้นะครับ26 56ขออภัยนะครับนั่นหมายความว่าเรามี26โปรตอนนะครับเรามี30นิวตรอนครับขออนุญาตลดอุณหภูมิแค่นิดนึงครับโอเคครับฟลูอไรด์หรือเฟอร์เรียมนะครับไอออนนะครับก็ลองมาแทนค่าดูซิว่ารัศมีจะเป็นยังไงปริมาตรอย่างไรนะครับก็ r เท่ากับ r 0 a ยก1/3นะครับ radius นะครับ r เท่ากับ r 0 a ยก1/3คุณก็แทนไปนี้ 1.2 แฟร์มีมันเฟอร์ไลท์56ใช่ไหมคุณก็เอานิวเคลียออนเลขนิวเคลียออนจำนวนนิวเคลียออน56ยก1/3ก็คูณใหม่ครับคุณก็ได้ 4.5 4.6ครับแฟร์มีครับแล้วก็แมสเขานะครับแมสก็จะเป็นจำนวนนิวเคลียออนนะครับมีเท่าไหร่คุณมีนิวเคลียออนสมมติเป็นของนิวตรอนหรือโปรตอนก็ได้กลางๆคูณมี56ใช่ไหมคุณก็คูณไปมันก็จะได้แมสประมาณนี้จากนั้น v ปริมาตรก็ 4.3 pi r 0ยก3แล้วก็ a ใช่ไหม a 56 r 0 1.2เฟมโตมิเตอร์หรือแฟร์มีนะครับ10 กำลัง-15คุณก็คูณไปจากนั้นถ้าคุณต้องการ density นะครับ density ก็จะเอา mass ของ ferrite นะครับหารด้วยปริมาตรแบบหารด้วยปริมาตรที่เขามีนะครับก็ที่วัดก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้เป็น density นะครับ 2.3 10 กำลัง 17เป็นไงโอ้หนาแน่นมากนะครับโอเคไหมเพราะว่าน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนี่มันเท่าไหร่น้ำ1ลูกบาศก์เมตร1ตัน10 กำลัง 3เท่านั้นแต่อันนี้ไอออนนะครับ dense มากๆความหนาแน่นสูงมากๆครับดังนั้นถ้าใครมีดวงดาวที่ทำจากเหล็กนี่ก็จะหนักมากๆนะเพราะว่าหนาแน่นสูงโอเคนิวเคลียร์ฟอร์สนะครับนิวเคลียร์ฟอร์สก็จะเป็นแรงที่ใช้ยึดนะครับระหว่างนิวเคลียร์ออนครับในนิวเคลียสนะครับในนิวเคลียสอันหนึ่งเนี่ยโปรตอนจะถูกดึงอยู่ระหว่างกันด้วยนิวเคลียร์ฟอร์สนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันมันจะผลักกันนะเพราะว่ามันเป็นประจุบวกด้วยกันนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าคูลอมฟอร์สประจุบวกผลักประจุบวกดังที่คุณเคยเรียนมาแล้วมันจะผลักกันครับโอเคไหมก็there are two force types นะครับ in the nuclei นะครับก็คือ weak nuclear force กับ strong nuclear force นะครับ strong nuclear force มีความแข็งแรงประมาณ100 เท่ามากกว่าelectric force นะครับหรือว่า repulsive electromagnetic force คือ nuclear force มันมีแรงที่สูงกว่าประมาณ100 เท่านะครับในการดูดนะครับมากกว่าแรงผลักของประจุที่มีค่าเดียวกันนะครับซึ่งเป็นคูลอมฟอร์สเนี่ยมันจะมีแรงมากกว่าประมาณ100 เท่าแต่ว่าถ้ามันเยอะจริงๆมันก็เอาไม่อยู่นะครับ100เนี่ย Nuclear forces are short ranges such that they fall down โอเคแรงทางนิวเคลียร์นะครับเป็นแรงประเภทระยะสั้นครับถ้าคุณปล่อยให้นิวเคลียร์ออนมันอยู่ไกลกันสักนิดนึงจบเลยนะโอเคไหมนิวเคลียร์ฟอร์สแรงดูดแบบนิวเคลียร์ไม่มีเลยนะครับหายเลยนะ
ต้องอยู่แถวเฟมโตมิเตอร์เท่านั้น nuclear force become extremely repulsive ถ้าคุณปล่อยนิวเคลียรชิดกันเกินไปนะครับ nuclear force มันก็จะกลายเป็นแรงผลักดันทันทีครับก็แปลกๆดีนะโอเคเรามาดูstable นะครับความเสถียรนะครับของนิวเคลียร์นะครับของนิวเคลียร์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นก็เส้นป่านี้คือเส้นที่มีจำนวนนิวตรอนอันนี้แกนนิวตรอนนะครับแกนโปรตอนนะเราจะเริ่มจากธาตุเล็กๆไปครับธาตุเล็กอันนี้คือเส้นที่แบบในนิวเคลียสนั้นมีจำนวนโปรตอนและนิวตรอนเท่ากันเป็นเส้นตรงตัดที่ศูนย์นะจุดดำๆนี่คือมัน stable นะครับโอเคไหมจุดดำๆเนี่ยคือมัน stable ส่วนที่ไม่ stable ก็คืออยู่ในสีเทาบริเวณสีเทานะครับโอเคไหมครับเวลาว่าไงได้แล้ว15:40นะครับก็คงต้องหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อว่าให้คุณเบรกครับ16:00เดี๋ยวเราต่อที่หน้านี้นะครับ M605 วันนี้วันที่09ครับเดี๋ยวต่อคราวหน้านะครับภาษาไทยให้นะครับสำหรับนนทกรครับก็พบกันคราวหน้านะครับมีคำถามใดนะครับใครต้องการเข้าที่ซูมมีไหมไม่มีนะมีใช้สิทธิ์ห้อง60ให้เดี๋ยวผมขอแคปเจอร์ชื่อนะครับเพื่อใช้การเช็คชื่อให้คะแนนคุณวันดี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับท่านเช็คผมท่านที่ระบบโอเคตึกการตัดคนของคนวิทย์นะวิทย์ส่วนนี้ก็ยังแต่ส่วนนี้การประวัติปฏิหารวินประชาธิปไตยการที่ดีสุด and we're going to stop